Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej pab share daim clip no mus kom txog ib tsib caug. Kuv hais qhov paj huam me txhawv dej siab txhawb zog rau nws os. Zaj me no yog lus paj huam yuav hais qhuas txog ib tsib caug tub zoo nraug tus neeg tshaj lij. Koj muaj txhij txuj ci txhua hom, koj hais yom kwv tij phooj ywg, txawm leej twg los yeej nyiam koj. Lawv yeej soj thiab raws koj qab, lawv yeej pab txhawb nqa koj lawm. Lub sij hawm mus tom ntej no, thov kom koj tsuas muaj yeej xwb. Txog qhov twg neeg yeej paub koj, vim koj yog tus ua funny, vim koj tsim txoj kev lom zem los rhuav tshem txhua tus lub siab thaum nyuaj siab los saib koj tag. Vim koj dag tau los lom zem, luag heev heev ces twb kaj siab lawm. Nyob zoo txhua txhua tus phooj ywg nyob hauv TikTok na yom. Hnub no kuv los hu txoj nkauj txhawb dej siab rau tej laug tsib caug. Yog tias nej pom daim clip no lawm ces thov nej pab tiv tam kuv thiab pab share kom mus txog tej laug tsib caug. Thaum uas nej tiv tam kuv lawm thiab nej pab share tas lawm ces comment rau kuv mam li tiv tam nej rov qab na yom. Aib tsib caug tus neeg muaj peev xwm, aib tsib caug tus neeg zoo nraug, tus neeg txawj hais lus tag laug, ua rau ib txhia hluas nkauj cia li vwm tag rau tij laug tsib caug.